Bali bara bada ko, Pak? 50, murah mah, ambiak lah songgok, kiro daun di bawah. Daun di bawah. Kini dia lah sadar. Nyo beta mangaja dakwah, ndak dikaja tu ndak tinggi onggok aja. Iya. Ah, diagiah kalang juga. Ateh namo minyak lah, minyak kini ado je urang oplosan. Minyak. Lah bamacam kini dang. Nyo urang Islam ya. Ndak minyak oto sajo, Cep. Patang urang rumah apo minyak manih. Ditimbang urang tu sakilo. Ya. Ditimbang awak 8 on. Manggaleh minyaknyo, nyo campua minyak ko. Ado namo minyak tu? Itu nan lah banyak kini ko. Banyak kini, ya. Jua bensin, minyak bahan bakar, nyo campua oplosan. Kiro ado penerus, Pak, kiro. Itu nan contoh urang, parangai awak. Iya. Nah, itu contoh urang, ya. Iya. Nah. Minyak manih, Pak Ustaz, ah. Ah, dulu ayam urang ado, jiko balun masuak kandang, ya. Oh, karajo tu nan itu urang. Itu urang, ah. Kalau di maso Nabi dulu tu, Iya. parangai-parangai mode ko lah ado juo. Ya. Ah, turun ciek surek tu mambahas parangai urang mode ko. Surek itu, surek ka-83. Nah. Al-Mutaffifin. Wailul lil mutaffifin. Wailul tu cilako. Wailul ko cilako. Cilako, cilako. Mutaffifin, mutaffifin tu urang yang curang. Curang dalam manakar. Alladzina idzaktalu 'alan nas yastaufun. Iya, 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 iya. Artinyo, kalau inyo mamintak takaran jo urang, Iya, iya. inyo mintak dilabihan, ataupun inyo mintak nyo pas-pasan, nyo pastian tu. Iya, iya. Tapi katiko inyo yang misalnyo inyo yang ka magiah manggaleh, inyo ka manimbang untuak urang, inyo kurangi. Inyo kurangi untuak urang. Ah, tu yang cilako tu. Makanlah goreng. Iyo, iyo. Elok na baso, Bang. Iyo, katiko lai balabiah buko tadi. Oi. Kopi lah, ya. Ai dah ko. Minum se lah. Siso urang ko dek minum. Indak siso urang tu doh, memang aia tu bapon saketek-saketek. Bacucuan. Saketek, saketek, saketek. Ya. Ah, minum ko tu dah. Nyo untuak dirasoan dulu. Resep apa? Untuak dirasoan dulu, baa rasonyo, beko kalau lamak ko ditambah. Padahal ndak ado kuatir kawan ko saudara. Kalau lamak beko ditambah. Ah, iya. Beko ambiak banyak-banyak dak abih, mubazir. Ko kopi manih mah. Kopi. Iyo, pi manih mah ndak. Ko paik mah. Ndak jadi gulo dah. Baso. Paik. Baso, Cep. Agak babeda. Beda banyak. Ndak beda. Ya. Ndak raso teh talua. Ndak raso teh talua dah. Ndak raso teh talua dah, Cep. Raso kopi. Iyo, raso kopi. Ado ni, ado gini ni. Ba. Ni sumbayang puaso. Ha. Den bali lado tadi sakilo, sakilo kan 10 on. Ha. Tibo di rumah ni timbang 9,5. Oh, ndak cukuik sakilo dah? Ndak cukuik sakilo dah. Jadi, ndak jatuah lado ko, baserak di jalan. Indak. Antah timbang ko, tanyo kalang bawah tu, ah. Namun mungkin urang tu mangalang timbang tu, supayo ndak cukuik. Inyo agiah boya-boya, boya. Boya-boya. Jadi kurang lado. Namun urang buek takah itu bulan puaso ko. Iyolah. Bamacam kini nak, Bang? Bayo lah, banyak lah, boy. Manga timbang andang. Ha. Masalah minuman, masalah makanan, apo sakali. Ateh namo minyak lah, minyak kini ado je urang oplosan. Minyak. Ma minyak ko antah apo lah minyak, ado je urang oplosan kai. Lah bamacam kini dang. Oplos ajo nampak di berita-berita, minyak nampak bensin banyak lagi kan. Eh, lah bamacam, bamacam kini ko. Banyak rusak oto urang kini ko. Banyak rusak oto kai. Ni urang Islam ya. Ndak minyak oto sajo, Cep. Ha. Patang urang rumah apo minyak manih. Minyak untuak masak, minyak goreng ko, ah. Ya. Kan babali sakilo bungkuih-bungkuih tu. Ya. Tibo di rumah, ditimbang. Nah. Ditimbang urang tu sakilo. Ya. Ditimbang awak 8 on. Ah, berarti ndak cukuik timbangan. Ndak cukuik, ndak cukuik. Sudah tu, ado ge minyak ko. Banyak urang kini panyakik-panyakik batuk iko sagalo macam. Ado masalah minyak tu mah, nak. Kecek urang iyo tu minyak oplosan namo ko lah. Oplosan ko. Lah bacampur, lah bacampur. Minyak oplosan ko a sabana ko? Minyak oplosan ko a sabana? Apa? Minyak oplosan ko. Tahan namo dah. Pelazon ko apa? Ndak pelazon doh. Nah. Oplos. Oplosan. Nyo campua gai jo, nyo campua. Jadi, a namo? Ajo uli bagai. Jadi ndak murni minyak. Ndak murni. Ketika itu urang Berarti timbang tu berarti murni mah, dang. Nyo lah pakai kemasan kan? Ndak cukuik sakilo dah. Ya. 8 on, 9 on, kai. Banyak juo mah dah. Bara tu, 100 urang se, 100 urang se bajua bali, kali 2 on nyo ambiak. Nah, ya, bara tu. Bara banyak. Samulo nan minyak maha jo minyak murah ko bajiaduk nak. Iya. Nyo aduk minyak maha, ya, maha jo urang tu bali kan. Nah, tu. Berarti yo lah parah kini. Berarti baa tu dak hukum ko mano nan anu baa namo tu? Bukan hukum kini, itu sebuah urang, pengusaha yang Pengusaha. Itu, yo. Pengusaha minyak tu misalnyo. Yo kok barani tu ndak takuiknyo di itu ah. Dek hukum ndak takuiknyo. Ah, itu nan kakulemahan urang awak kini ko, Cek, dek mangaja labo untuang takuik ndak takana jo doso, ndak tahu jo hukum, Iya. ndak tahu jo kesalahan inyo itu kan. Sehinggo inyo mangaja untuang. Atau ado kerjasama mungkin, bagaimana, dang? Kalau kerjasama ndak mungkin, sebab urang ko ndak samo yang seperti itu, dah pasti samo mamikian ibadahnyo. Contoh bantuak puaso kini ko. Yo buek seperti itu tu taganggu, rusak ibadahnyo. Jadi abang salamo ko iduik lai ndak ado batuka iko punyo urang, batimbang padi urang tu iko, lai ndak ado bang? Ndak ado. Waktu manggaleh padi, lai jujur. Kok kurang, kecek kurang. Balabih, kecek balabih. Waktu abang manggaleh padi, bakulak batimbang? Bakulak. Bakulak. Ah, tu bacakuang nah, kulak. Ndak, musti panuah tu, ha. Oh, badatan. Datan. Ni ndak baganja lo di bawah, ha? Ndak. Duo urang abih tu, kayak tukang bareh. Ah. Serak, ah. Dia bang lai model itu dulu. Ha? Lai model itu dulu. Ajari ko masuak dalam kantang cek. Oh. Nyo kantang bareh. Iyo, nyo teliangan. Ah, tu kurang hasilnyo. Bara tu? 10 kali ko bara tu? Ah. Ado lah, ado bang model itu dulu. Nah, ado. Abak, baa kok pikun yo? Eh, awak lah gaek, cubolah awak antik. Ah, lamo kan? Baa satahun selisih awaknyo. Ah, pamalehnyo pas sato. Iya. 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 Pamaleh pas sato tabaliak. Iya. Iya, iya. Kan satahun tu nyo. Ndak satahun. 1961 jo 16. Angko samo, latak babeda. Ah, iya, latak babeda. Jadi kalau tentang apo Malari kurang ajar dulu ka Madang. Ndak, kalau tentang Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, tibo Ustaz, kan? Wabarakatuh. Alah, ya, cok Ustaz kamari, ya. Nah, iya, jam-jam iko jam pulang, Ustaz Haji. Oh. Ko jam pulang liau lalu ka siko ko mah. Oh, di tadi ya singgah siko. Tadi singgah. Indak bana diimbau singgah ya, ya. Ah, nyo nampak. Suruh pakaian terang, ah. Oh, suruh pajak ko. Lu mana? Geser lah ka sinan, ah. Lu Ustaz ko belakang ko tinggal. Musajiknyo belakang ko tinggal. Musajik, tinggal, oh, nyo. Oh, nyo. Ih, tagi manyalek se geser lah kin teh, ah. Ndak ado manyandang, tu angke kecek. Kau kami carito ni, Ustaz. Ah, ado, Pak. Kinyo urang Islam. Tapi kok sakilo tu dibali, ah, 9 on tu. Nyo paso sumbayang. Ah, tu kurang 9 on. Iyo, kalau lado, oke-oke je lah. Ko urang mambali minyak, kai. Minyak tu sakilo ukurannyo. Ya. Tahu-tahu tibo di rumah timbang 9 on. Ya, 9 on. Berarti berani perusahaan model tu mambiak Madang. Ya, ya. Iyo. Ya. Kan perusahaannyo perusahaan tertentu dulu tu. Iyo, iyo, ndak. Karajo proyek ko. Iyo, contoh se minyak maha jo minyak murah ko, ndak, ya? Itu kami bahas tadi, Ustaz. Ustaz. Ini nimbang bawang ko ndak apak ko, ndak? Ndak, nyo. Oh, nyo, iyo. Eh, bapak yo parangai dulu ko mah, Ustaz. Tu mangko pikun. Manjua bawang nyo ganja timbangan, kai. Manjua padi nyo masuak tunjuak ka dalam, kai. Ah, manggaleh lauak nyo pernah, manggaleh lauak. Berarti, aya. Manggaleh lauak nyo agiah lapek bantuak lopih daun tu, nyo tu hanyo latak bada di ateh tu. Tu tinggi onggok bada. Ah, tinggi onggok, eh. Urang bali bada, bada ko, Pak, 50, murah mah, ambiak lah songgok, kiro daun di bawah. Daun di bawah. Kini dia lah sadar. Oh, iya. Nyo biaso manggaleh lauak, ndak dikaja tu ndak tinggi onggok dah. Iya. Ah, diagiah kalang juo. Ah, nampak tu lah karajo dia. Ah, bada songgok tambah baleh, diagiah duo, ah, itu nan nyo tiru dek urang kini ko manggaleh minyaknyo, nyo campua minyak ko. Ado lah manggaleh tu dah. Itu nan lah banyak kini ko. Oh, banyak kini, ya. Jua bensin, minyak bahan bakar, nyo campua oplosan. Kiro ado penerus, Pak, kiro. Ah. Ah, itu nan nyo contoh dek urang, parangai awak. Iya. Nah, tu contoh urang, ya. Iya. Nah. Minyak manih, Pak Ustaz, ah. Ah, dulu ayam urang ado, jiko balum masuak kandang, eh. Ah, karajo itu nan nyo tiru urang. Untuk balanjuang, ah. Tolong. Jadi, Bapak, Ya. Di maso Nabi dulu tu, Ya. parangai-parangai mode ko lah ado juo. Lah ado yo. Parangai curang-curang ko. Ndak kini se dah. Ndak, jak dulu lah ado juo. Mako dek parangai ko jak dulu, nah, katiko Al-Quran tu dalam proses turunnyo, Ya, ya. masih untuk penyempurnaan saluruh ayat-ayat, Ya. ah, turun ciek surek untuk mambahas parangai urang mode ko. Surek itu, surek ka-83, Nah. Al-Mutaffifin. Surek. Iyo, surek Mutaffifin. Baa bunyi, Ustaz? Ah, ko dari awal pangkai surek ese lah langsuang kecek Allah tu, "Wailul lil mutaffifin." Wailul tu cilako. Wailul ko cilako. Cilako, cilako. Mutaffifin, mutaffifin tu urang yang curang. Curang dalam manakar. Alladzina idzaktalu 'alan nas yastaufun. Iya, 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 iya. Artinyo, kalau inyo mamintak takaran jo urang, Iya, iya. inyo mintak dilabihan ataupun inyo mintak nyo pas-pasan, nyo pastian tu. Iya, iya. Tapi katiko inyo yang misalnyo inyo yang ka magiah manggaleh, inyo ka manimbang untuak urang, inyo kurangi. Kurangi untuak urang. Ah, tu yang cilako tu. Oh. Ndak ado nak pasti tu, dah pasti, lah pasti cilako. Karena Tuhan langsung buka ayat pertamo tu, wailul. Iya, iya. Celaka. Celaka. Jadi kalau, oh, nyo maraso buntuang, segalo macam, ndak ado untuang sinan. Itulah cilako namo tu. Ndak ado nak mungkin kalau Tuhan ngecek pasti, pasti tu. Wailul lil mutaffifin. Ha, tu. Tu ayatnyo, ya. Tu nyo. Pokoknyo Ndak lah wailul likulli humazah lah, ya. Ah, tu urang maumpek tu, Pak. Wailul likulli humazatil humazah tu, tu urang maumpat. Maupek-upek se karajonyo, mangaluah-ngaluah se, maupek-upek Tuhan se karajonyo. Dapek maupek yo. Ah, tapi Tabalik deh ayat dia, ya. Ah, jadi kalau urang curang ko dalam surat Al-Mutaffifin ko. Iya, iya. Ah, kalau maupek tu parangai urang, parangai urangnyo tu, yang sabuik tu, ha, di dalam ayat, ah, yang curang ko parangai urangnyo ko. Iya, iya. Ah, jan dikarajoan karena langsung di pangka tu wailul. Wailul. Wail tu cilako. Cilako, ya. Tu lembah karak-karak narako tu. Ah, tu tampek itu mah. Ah. Jadi urang ndak sumbayang calaka kalau ado ayat dia tak? Ado lo.